Enatu mungochemelera, nkutheka chifukwa choti mukumaba nawo misonkho ya Malawi. Ena mwa inu mukumachemelera za DPP angakhale mukuidziwa kuti DPP yalephera kuatumikira a Malawi, ndiponso palibe ndi manifesto ndi amodzi omwe amene a DPP akwaniritsa powapangira a Malawi, kupatula a DPP wakuba misonkho ya Malawi ndi kumagula mahotela. Ena nduna kumaba misonkho ya Malawi, kumagula malo mpaka na 800 million, eh? Ena kumaba misonkho ya Malawi, kumakabisa mabanki maiko akunja, komanso ulendo wa anthu ena kumalepheresa anthu amene ali woyenerera kutsegula makampani awo mdziko muno, ncholinga choti aziwapasa kuti ndalama mabiliyoni kuti atsegule mafactory opanga fertilizer. Ena kuti kuapasa malaisensi kumachita kuloza wolamula ndi mkazi. Kumene koti ndikulephera kuatumikira Amalawi, chifukwa ifetu mdziko muno sitidasankha Gertrude Mutharika ayi. Inuyo a DPP muchite manyazi. Inu ma activist a DPP muchite manyazi. Inu amene mumazitcha ndinu ma supporters a DPP, mudziwe kuti DPP ndi manyaka kuyambira lero. Atsogoleri a DPP pano lononse ngamanyazi. Sizingakhale zoona kuavotera mukuti adavoteredwa ndi a Peter Mutharika, koma ukalamulira ndi mkazi wawo. A Peter Mutharika ali kuti? A Peter Mutharika awo ali kuti? Bwanji pa ballot paper sankayika akazi wawowo kuti akhale president? Ankachita bwanji zobisalira? Inu ma activist a DPP nkumamenyera ufulu pamene munkadziwa kuti anthu angakuba, ngabodza, afuna kumanamiza Amalawi, cholinga choti afuna kuabera Amalawi misonkho yawo kuti azigula mahotela, kuti azipanga izi ndi izi. Ulendo wa Sameer Suleman umachita kuanamiza anthu manifesto kuti azapasa fertilizer 4 bags, 4 bags, nkumanamiza Amalawi kuti tifuna tikakutengereni misonkho imene anakuberani a MCP, materials ndi materials amene anaba MCP kuti zibwerere mboma, koma mpaka napano osakatenga olo wantambala. Lero a Sameer Suleman abodzawo lero nkumapezeka kuti speaker wa nyumba ya malamulo kuti angapitize kuwapangira Amalawi zoyipa. Inu ma activist a DPP zonsezo muli zoli, mukungoziona ngati zabwino pamene Amalawi akupotekedwa ndi chipani chanu cha DPP cho. Anthu opanda manyazi ngati inu ine sindinakuoneni, komanso anthu opanda kuzichetelera ngati inu sindinakuoneni. Kodi dziko lino la anthu a DPP okha kapena la Amalawi tonse, mitundu yonse ya Amalawi, zipembedzo zonse za Malawi muno? Ndi amene tili achina ga Malawi inoto, koma inu mukuzitenga zinthu zingati za mtundu umodzi. Lero Amalawi mukuwapangisa ngati kuti ndi anthu opanda nzeru, koma pamene mukawanamiza kuti mwa akuvotereni kuti mukatengere misonkho yawo imene inabedwa ndi MCP Tonse Alliance, komanso kuti mukatilanditsire misonkho yathu imene inabedwa ndi DPP imene inachotsedwa wa uyo uyo icha, koma mpaka na pano palibe. Ndi pamene mukatenga naso anthu akuba nokanokanu ndikumakatenga ma nominations paper ndikumakayimiranso madera akwanu, kumakasangidwa MP, kumasangidwa chiyani, chifukwa chonse zinachitika chifukwa chakuba kwa Electoral Commission amene ali wophwanya malamulo, amene sanathe olo kuchedwa kukuwunikirani anthu akubanu kuti mukuyanga milandu mmakoti palibe. Zopweteka nzakuti anakuwinisani mipando ya MP kuphatikizanso a Peter Mutharika, koma chonsecho muli anthu osokoneza. Zotsatira zake a Peter Mutharika kukaphwanya malamulo, anthu oyanga milandu koti nkuwalola kuti atumikira Amalawi apitizebe kutibelasa. Zomvetsa chisoni zimenezo, koma inu maactivist zonsezo mukuziyang'ana kuti nzolakwika ndikumangoyimbira m'manja, ndikumangochemerera a Peter Mutharika kuti adapanga zolondola za nzeru. Chimene adapanga a Peter Mutharika cholondola cha nzeru nchani apa? Nchifukwa yake anthu anzeru adanena kuti a Peter Mutharika ndikalamba imene nzeru zake zikutsikira ku bwana, alibe kupereka angapereke chiganizo cholondola. Nchifukwa yake lero lino atenga akazi awo ndi amene awawika kukhala president. A Peter Mutharika wali pa bedi ali nyutu kumangoziwongola, kutopa ndi ukalamba, kulira ndi ukalamba, lero nkuwapasa akazi awo kuti azitsogolera dziko, kutenga anthu akuba kuwayika kutsogolo. Zomvetsa chisoni Amalawi zimene tikuziona ku Malawi, kuponderezedwa tili moyo. Azipembedzo ali chete, amabungwe amene sali aboma ali chete, asilikali wa dziko lino amene amatiyang'anira ali chete, kumangozisiyirira zinthu zikusokonekera, Amalawi akuvutika, dziko lokhala lathu. Atsogoleri amene tinawachosa mboma wa uyo uyo lero kuwabwezeresa mboma, komanso zimene akupanga parallel sizolondolansoyi, zopweteketsa mtima, zolilitsa, zompangitsa Mmalawi kukhala ngati anthu opusa, kusiya anthu amene ali woyenera kuwapasa utsogoleri chifukwa cha ma jealous. Lero kumakayimbira mbanja fiti. Fiti zija ndizi zikutiberazi. Tinkanena kuti apita Mutharika ali ngati chikwangwani chimene chimangolosera kuBlantyre ndi uku, kuLilongwe ndi uku. Kuseri kwa chikwangwaniko kumene kwaiba ziyanthu zakuba, zimbalangondo zimene zongoziyenereza kukhala ngati zotumikira dziko, kumakhala ngati president pamene sanasankhidwe. Amene anasankhidwa awo lero akulira ndi ukalamba, alibe kupereka sangapereke chiganizo cholondola chilichonse, akungoasayinisa kuba misonkho ya Malawi. Amalawi letilizoli nkumangoziyang'anira, kumangoyimbira m'manja. Zomvetsa chisoni, kupusa kwa Amalawi chine sindinakuonepo. Izi zikubwera chifukwa cha mitundu, kusankhana mitundu, zigawo, zipembedzo. Woyenera kumpasa utsogoleri analipo, Atupele Muluzi, chipani cha UDF. Amalawi nonse mukudziwa, ngakhale mayiko akunja akudziwa, ngakhale dziko lapansi likudziwa kuti kuMalawi kunali munthu woyenera kumpasa utsogoleri ndi Atupele Muluzi. Koma chifukwa cha jealous la dziko la Malawi ndi zimene zikupangisa zonsezi. Koma munthu amene tikumpangira jealousiyo ndi uyo Mulungu anamunyamula, anamuyika pamwamba, akutionera pansi. Malawi yonse akuionera pansi. Tizichedwa mma jealous athuwo. Atupele Muluzi lero lino ndi woyenda pa red carpet mayiko osiyanasiyana, usati Malawi yokha inoyi. Zanthu zakubazo muzichedwa nazo inu. Mukawika munthu wina pa ballot paper wokalamula kukhala mkazi wawo ndi amene munamvotera inu. Amalawi, kupusa kwanji komangozilekera zinthu zikungokhalakirabe ziwonongeka? Zomvetsa chisoni twizi. Amalawi inu mukaona ngati wochenjera, sindinkadziwa kuti ndinu anthu akuba nonse. Amalawi, adindo nonse, kanja azipembedzo nonse, ndinu akuba chifukwa choti abingu aMutharika ndi chipani cha apita Mutharika ndi chipani chawo akuba misonkho ya Amalawi, kumakuhongani kuti muzamalankhule zoyipa zawo ndi muzingo awombera m'manja. Ndimene zikukhalira. Maboma apita mbuyo muja, mukawena mwa inu mukadzudzula pafupi pafupi azipembedzo inu, koma lero mwangosanga kukhala chete. Chikukupangisani kukhala chete nchiyani? Kubako nanunso azipembedzo ndinu akubaso matumba a ndalama, misonkho ya Malawi. Amene akuvutika mzipatala apita wopanda mankhwala, misewu kumasowa kuto kwathu kumakanjira kuno, madzi aukhondo kumasowa, zitsime kulibe, misewu yabwino kulibe. Ndalama zimene zonso mukuti CDF munasayinira, mukuti Amalawi azalandira uje ndi MP aliyense azilandira 5 billion, 5 billion, ndalama yoyendesa chitukuko. Mpaka na pano palibe ndi MP ndi mmodzi yemwe amene mwapasa ndalamayo, kupatula ma MP a DPP okha ndi amene mwapasa ndalama imeneyo, a DPP, ma MP a DPP. Nchifukwa tikuti dziko lino lasango. Ma MP a DPP mwapasa ndalama za CDF ma 5 billion, pamene aphungu onse wochuluka palibe amene alandira. Dziko liziyenda choncho? Izi ndikukamba kamba koti mukanakhala kuti simudapasa a DPP, mwapasa aphungu onse, bwezi tikuziona. Koma misonkho ya Malawi ikutera mkamwa mwa DPP, pamene dziko lino sila DPP, dziko lino ndi la Malawi. Sanje tuchitima ngodondatu mchinji. Chodabwisa chakuti Amalawi zonse tikungoyimbira m'manja. Chimene chikutisangalatsa nchiyani? Boma likutibera koma umangoyimbira m'manja. Apita Mutharika akutibera, tikulula kumangoyimbira m'manja. Chotisangalatsa nchiyani? Ma activist a DPP akusangala chifukwa amapasa ndalama. Lero sangapereke, sangadzudzule iyi. Atolangani a dziko muno, palibe mtolangani ndi mmodzi yemwe amene angatilankhule zoona. Lero ntchito kulimbana ndi Atupele Muluzi, atolangani a dziko muno, chifukwa cha jealous, chifukwa choti akumudziwa kuti Atupele Muluzi yekhayo ngati osamamuchulachula iwo sadya. Komatu angakhale mukudetserera, Atupele Muluzi ndiye ali pamwamba. Dziko la Malawi nakuliona lapansi, Atupele Muluzi ali pamwamba apo. Inu ma jealous obachedwa ninawoni mukulimbana ndi munthu amene akade kutukulani dziko lino. Inu nonse ndikumadya bwino pozakhala zokumadalira zolandira zaulere kwa apita Mutharika, zomango kuna mizanizi akada kupikirani zochita za moyo wanu wonse, osati zodalira kuti bwana wake atolangani wopusa nkumabwera mmarediyo nkumalangula zopusa zokuzana, kumalangula zachipani ngati amene alipo amene amakutumani. Mbuzi za anthu, tasiyani kumupanga. Attack Atupele Muluzi pamene Atupele Muluzi ali golide. Zimvereni chisoni nokha atolankhani ndi kupusa kwanuko, kuyimbira m'manja fiti chifukwa choti amakupasani ndalama kumakuhongani. A DPP palibe chimene angapange cholondola dziko muno chifukwa a DPP anachotsedwa boma, boma la Malawi la wauyouyo chifukwa chakuba misonkho ya Malawi ndi kupha. Lero mukuwayimbira m'manja kuti a DPP ndi abwino, zoona? Nkumati inu bola mukulamula, bola mukulamula, koma achambu yanu kumidzi akuvutika. Bola mukulamula, bola mukulamula, koma mukuyenda opanda pokalira zigamba zokhazokha. Bola mukulamula, bola mukulamula, mukungovutika apa ndi apa, palibe chimene mungalankhule chonzeru. Mwangochikonda chifukwa munazolowera kukhala ngati ng'ombe ya mkaka, kumangokukamani tsiku ndi tsiku, daily daily, hour per hour, acha azinzanu kumamwa mkaka wanuwo. Zimene muziona inu Amalawi wopusa, ife tu Amalawi ndife wopusa, chabwino sitichidziwa, pabwino pakumwa timaponya galu, choyipa sitichidziwa, chonunkha sitichidziwa. DPP nchipani chonunkha, DPP ndi anthu akuba, DPP palibe amene amayisankha, DPP imabera zisankho. Olo mutafunsa achisale, analena anazimenya pa mtima kuti nakubera zisankho, iwo ndiye nambala 1. Amachita kugwada misonkhano kulumbilira kuti nakubera zisankho, iwo ndiye akaswiri. Anatibera zisankho, sadawine, lero apeza kuti akulamula. Zoona zake ndi zimenezo, koma ife tili diyo. Zomvetsa chisoni kwambiri, koma golide simungatidetserere. Majelasiwo atibwerera okha ndi kutiwononga tokha ngati mmene umapangira moto kuwononga nkhuni. Atupele Muluzi uja ndi uyo, mungandidetserere chotani pamene Mulungu akunkweza? Inu mukuchedwa ndi kudetserera Atupele Muluzi, Mulungu akunkweza. Inu mukuchedwa ndi kudetserera Atupele Muluzi chifukwa cha mitundu, Mulungu akunkweza. Inu mukuchedwa ndi kudetserera Atupele Muluzi chifukwa choti za chipembedzo, Mulungu akunkweza. Inu mukuchedwa kudetserera Atupele Muluzi chifukwa cha mtundu, Mulungu akunkweza. Muchedwa ndinu za Atupele Muluzi kuyenda bwino, chifukwa Atupele Muluzi kwake kunali kungofuna kutiwombola ife pa mavuto amene tikukumana nawo pansi pa utsogoleri wa Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Mavuto amene anthu amene amafuna kutiwombola kuti nafenso tsiku lake tidzayimbe lokoma, mwina tidzayambe tidzalawepo kudya bwino nkuona chitukuko cha dziko monga mmene akuonera zidzatero Burkina Faso, Niger, Senegal, Tanzania, Botswana, Namibia, angakhalenso ku Zambia. Zotheka maiko amene atsogozedwa ndi anyamata, koma ife tikuchedwa ndi majelasi. Majelasi atuwo akutiononga tokha ngati mmene umapangira moto kuononga nkhuni. Woyenera kumpasa utsogoleri ndi Atupele Muluzi, koma tikumuona, koma tikufuna ifeyo chifukwa cha majelasi atuwo tizingokoka ngolo ndi mano ndi chipani cha DPP ndi utsogoleri wa Peter Mutharika, munthu wolephera. Ati Peter Mutharika ndikalamba, angokhala ngati chikwangwani. Kulilongwe ndi uku, ku Blantyre ndi uku, mutachikomerera concrete kuseri kwa chikwangwani kutayima anthu akuba ndi amene akuberani pa misonkho. Mulira simunati zaka miyezi 9 yokha mukulira chonchi, kumene muti atere zaka 4, zaka 2 mukhala muninda ng'o. Kupusa Amalawi, kuyimbira fiti m'manja, kuzigulitsa kugulitsa ufulu wanu ndi mtengo wochipa, lero kukupweteketsani nokha. Mulungu akudalitseni. Ndine bale wanu Muhammad Zuberi Hassan, kumpoto boma la Mangochi, Makanjira, Bambo ziwa mwambiri.